مهدي كاليف ingé son. Ingé son كاين des études supérieures، ولكن قبل ما نوصلوا انك تقرا ingé son، ce qui fait le métier هذا ديال le son en général، c'est un métier de don، فهمتي؟ Déjà خصك تكون كبرتي في واحد l'univers شوية audiovisuel، artistique، عاد انت منو كتحاول تختار واش تكون ingé son ولا تكون هذا. Mais pour faire ingé son، واحد déjà ما تلقاش شي واحد جا دار ingénieur de son sans زعما avoir un background audiovisuel. C'est un métier زعما اللي زعما مع الوقت فين كتعلم ليه وهذا. Mais question des études، كدير باك، دير à partir de bac plus 3 تقدر تولي ingé son، sauf que pas seulement le diplôme qui te laisse être un ingé son, vu que c'est un métier de responsabilité، كيخصك تكون عندك des vraies années d'expérience باش تقدر دير، حيت كاين le risque، كاين le risque technique، كاين le risque artistique، كاين le risque de la matière. Comme زعما comme vous savez، une journée de travail ça coûte de l'argent. بعدا ما كاينش diplôme ingé son في المغرب، فهمتي؟ كاين diplôme ingénieur d'audiovisuel وكيديروا لك option ديال شنو انت بغيتي. هذاك le diplôme ما عمرك تقدر من l'école تخرج تخدم ingé son. كيف قلت لك tout à l'heure، راه c'est question de responsabilité. انا ما نقدرش نشد واحد عنده bac plus 3 ولا bac plus 4 من première année ديالو نعطيه responsabilité ديال une matière. Une journée de tournage, ça coûte de l'argent et nous, on n'a pas le droit à l'erreur. يعني ما خصكش تغلط في des petits détails، ما خصكش تغلط. Donc impossible من l'école يخرج يخدم، mais خاص يدير stage، يولي assistant، يشوف من l'assistant يولي يشوف ال deuxième، ال premier assistant ديالو اش كيدير، après perchman، après يولي يشوف l'ingé و la fréquentation avec ال matériel، شنو هما les matériels compatibles, beaucoup de détails. Très facile d'être un ingé son، ولكن pour être un artiste ingé son اللي صعيبه. Comme tu sais, le métier de son fait côté technique et côté artistique. Pour être زعما technicien de base راه c'est facile، كتقرا شنو خصك تقرا، كتعرف شنو خصك تعرف، داكشي كتقرا في l'école، tu l'exploites avec un peu d'expérience وهذا. ولكن pour être un artiste في le son, c'est ça ce qui est difficile، حيت la technique زعما c'est facile. كاينين deux ingé son: كاين ingé son اللي كيدير la captation, la prise de son directe، وكاين l'ingé son اللي كيدير الميكساج. هادو deux. L'ingé son اللي كيدير la captation هو l'ingé son اللي كيدير la prise, les micros, l'installation de micro، كيدير la captation réelle ديال ال tournage. وهذا في حد هادي c'est une tâche très technique. هادي c'est une tâche، هنايا فين كان هنا فين قلت لك قبيلة ال technique ولا artistique، هادي la tâche، هذا هو l'ingé son اللي كيدير tout ce qui est technique post. Après, l'ingé son ديال la post-prod ديال ال mixage، c'est l'ingé son اللي كيدير l'editing، ce qui est technique، كيحاول ي rassembler ديك la matière اللي جات من ال tournage وكيحاول يزيد عليها tout ce qui est ambiance, bruitage, sound FX, foley et le mix. Après هذاك هو اللي كيدخل ما بين ال technique و l'artistique باش كيعطينا une version finale ديال ال produit global. البداية ديال ingé son ما عمر شي بداية ما كانت سهله، ما عمر شي بداية ديال اي شي حاجة ما كانت سهله، jamais، ديال اي métier، ديال اي projet، ديال اي حاجه، ما عمرها ما كتكون سهله. ولكن une fois كتحط في le bain، une fois كتوليو عندك des mécanismes ديالك كيتعاودوا وكتعرف راسك de quoi tu es capable، صافي كتنطلق. يعني اول نهار في المدرسة ماشي هو deuxième نهار في المدرسه، ماشي هو ال fin d'année. يعني اي début كيكون صعيب، ولكن obligé de passer par هذاك le début باش تقدر تمشي مزيان dans la vie. الخدمة موجودة الا كنتي expérimenté ولا كنتي recommandé، الا كنتي vraiment quelqu'un de compétence و quelqu'un اللي vraiment. كيف قلت لك، في هذاك ال calibre ديال انك تخدم خدمة موجوده. كيف قلت لك، après des expériences، même les gens qui ont pas d'expérience حتى هما راه كيقدروا يخدموا، غير باش توصل لهذاك ال degré ديال ال salaire اللي كيوصل ليه quelqu'un اللي ضارب 15 عام، 16 عام، حتى ل 20 عام de métier، راه ماشي هو ديال واحد اللي يلاه غيخرج بعد غدا من l'école، بعد غدا ولا بعد، فهمتي ال principe؟ généralement ما كانش عندك le don ديال l'audiovisuel، ديال كتفرج بزاف، كتعرف les défauts، كتقلب على بزاف ديال les infos à la fois، كتحاول دير des recherches، راه هنا فين كتكبر l'expérience ديالك. و à force de fréquenter plusieurs réalisateurs اللي كيعطيوك بزاف ديال les idées à chaque، كل réalisateur كيعطيك ses idées à lui، وانت كتحاول ت exploiter ها في le métier، تما فين كتكبر عندك ال bagage ديال bon، soi-disant prise de son، soi-disant post-prod. تما فين كيكبر عندك ال bagage ديالك في l'audiovisuel généralement. انا نشرح، انا زعما mes principes de vie ولا شنو زعما كنعرف ولا هذا هو: ما كاينش un métier كيوكل وما كاينش un métier ما كيوكلش. كاع les métiers في العالم كيوكلوا selon les efforts اللي كتعطيهم انت لداك ال métier و selon انت شحال كتجتهد. كيف كنقولوا، لكل مجتهد نصيب. يعني ما يمكنش داك النصيب، يعني ما يمكنش تجتهدتي في واحد le métier وما غيكونش عندك داك النصيب، فهمتيني؟ Bien sûr غتقدر تعيش به، bien sûr تقدر تعيش وتعيش مزيان كاع ومزيان فيها وفيها، فهمتيني؟ مزيان مزيان. انت راه نقدر نكون نقول لك 5000 درهم وتبان لك مزيانه، ولكن واحد اخر نمشي نقول ليه 12000 درهم يقول لي ما مزيان، نقول ليه 3 المليون يقول لي. كنتخلصوا باش كنعيشوا وكنتخلصوا باش كنسافروا ونضحكوا مع وليداتنا ومع هذا، يعني عايشين tranquille من le métier، mais on est actif، on est créateur، on est en même temps، هاد le métier ça termine pas، ce qui fait كنقراو، كنبحثوا، كنديروا des recherches chaque jour، chaque jour كنتعلموا شي حوايج. يعني c'est pas un métier qui se répète، c'est pas un métier اللي كنديرو اليوم نعاودو، non، تقدر اليوم دير حاجه، بعد غدا دير نفس الحاجة ولكن développée. هذه هي الفكرة en général. النصيحة اللي غنعطيهم c'est que خصهم يصبروا بزاف، حيت c'est un métier اللي ما كتجيش وتعلم ليه rapidement، ولكن ملي كتعلم ليه كتقدر تمشي فيه مزيان ويقدر يدير لك des revenus مزيانين. قرايه، les recherches، fréquentation des gens اللي qui ont déjà de l'expérience في l'audiovisuel، تما فين غيقدروا يوليو مزيانين. والنصيحة اللي ننصحهم c'est que يقلبوا ويقراو، la recherche هي اهم حاجه، فهمتيني؟